Daou a daou. Daouz da hovid ebe dispar a festival tolkuren ar blam an c'hoaz, a drugare da hevredigezioù ezel eusti ar vro brogemperle. Ne betor a avesterien zo bet, a blamour d'ar pas yehedel rediet, me plejadur force pegemen zo bet memestra. Poezus oa dom chom ebnul a tolkuren, kemen evit an arzourien hag an avesterien eme klodikennet ar genurzierez ar gouspenna, kalz a benenou o deus grep berz, a diez e din laka d'un dra eb ken war wel, ken brau ma oa pep tra. Berz. En o zouez e heller menegi memestra, abaden an daou dangi, evit ar vugale, dirak degden et reugen, med ive ar pessoari artichaut ar maharaja, ar genskrivade kan ar bobl, konterien na kanerien, hag an trizek den dilennet evit mont da bondi. Ar stage dans, kaset gant lagaden, ozet evit triperzia da daougen, an nonsvez cinema gant Pascal Jaouen a Bernadette Bouvron, evit kanugen den, don vor, du haut du bas. Prantadou fromus a zo bedive, evel digoradur tolkuren, un tol lagad var stajou quadpin a monabouzek. Nonsvez inori Job Tanguy, eskemou gant Hervé Argal. Ar pez a zo extra gav din, e liez sortet an abadennou avek iniget e korf a festival. Mon a reom var da chenou a zo dizenvel mik an eil deus egile. Kiniget ve baleadennou, son adegou, stajou a bep sord c'hoariva, kan, kontadennou, sinema. Dreze, eve disachet tud a bep sord, an inket ol brezhonegerien. Daou a daou a tem tolkuren, a ze a dalve ive a fet diouiezegez, e me c'hoaz ar genurzierez. Evit kaout un tañva eus ar gwelioù e heller zellet ouz chadenn YouTube TV bro Kemperle.